Алатай гьафтедин жуьмя юкъуз, 31 лагьай январдиз, муниципальный райондин кьили ва са жерге райондин администрациядин жавабдар къуллугъчийри ДаркӀуш-Къазмайрин хуьре Дагъустандин халкьдин ва Россиядин Федерациядин лайихлу артист Абдулкъадир Сайдумован 90 йисаз бахшнавай мярекатда иштиракна. Мярекатдин вилик Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ДаркӀуш-Къазмайрал кардик кутазвай аялар патал эцигнавай паркунин майдандал хьана. Гуьгъуьнлай райондин кьили хуьруьн школадин директордивай алай вахтунин кӀвалахрикай хабарар кьуна ва и карда хъсанвилихъ дегишвилер тун патал вичин меслятарни къалурна. Халкьдин рикӀ алай артист рикӀел хкуниз бахшнавай мярекат чна куь фикирдиз гуьгъуьнин эфирдин йикъара гъида.